Eh bien, esprit, où irez-vous ainsi? Par la colline, par la vallée, à travers les buissons et à travers les ronces, par les parcs, par les haies. J'erre en tout lieu, plus rapide que la sphère de la lune. Je sers la reine des fées. Et je mette les cercles qu'elle trace sur le gazon. Les primes vers les plus hautes sont ses pensionnaires. Vous voyez des taches sur leur robe d'or? Ce sont les rubis, les bijoux de la fête. Taches de rousseur, de s'exhale leur senteur. Il faut maintenant que j'aille chercher des gouttes de rosée pour suspendre une perle à chaque oreille d'ours. Adieu, toi, bouffon des esprits. Je vais partir. Notre reine et ses elfes viendront ici tout à l'heure. Le roi donne ici ses fêtes cette nuit. Veille à ce que la reine ne s'offre pas à sa vue. Car Oberon est dans une rage épouvantable. Car il a pour page un aimable enfant volé, un roi de l'Inde. Elle n'a jamais eu un plus charmant captif. Et Oberon, jaloux, voudrait faire de l'enfant un chevalier de sa suite pour parcourir les forêts sauvages. Mais elle retient de force l'enfant bien-aimé, le couronne de fleurs et en fait toute sa joie. Chaque fois maintenant qu'ils se rencontrent, au bois, sur le gazon, près d'une limpide fontaine à la clarté du ciel étoilé, le roi et la reine se querellent si bien que tous leurs sylphes effrayés se fourrent dans la coupe des glands et s'y cachent. Je me trompe bien sur votre forme et vos façons. Vous êtes cet esprit malicieux et coquin qu'on nomme Robin, bon enfant. N'êtes-vous pas celui qui effraie les filles du village et crème le lait, tantôt dérange le moulin et fait que la ménagère s'essouffle vainement la baratte, tantôt empêche la boisson de fermenter et égare la nuit les voyageurs en riant de leur peine? Ceux qui vous appellent hommes, gobelins et charmants Puck, vous faites leur ouvrage et vous leur portez bonheur. N'êtes-vous pas celui-là? Tu dis vrai, je suis ce joyeux rôdeur de nuit. J'amuse Oberon et je le fais sourire. Quand je trompe un cheval gras et nourri de fèves, en hennissant comme une pouliche coquette. Parfois je me tapis dans la tasse d'une commère, en prenant la forme exacte d'une pomme cuite. Et lorsqu'elle boit, je me heurte contre ses lèvres. Et je répands l'âne sur son fanon flétri. La matrone la plus sage, comptant le conte le plus grave, me prend parfois pour un escabeau à 3 pieds. Et alors, je glisse sous son derrière, elle tombe, assise comme un tailleur, et alors toute l'assemblée veut se tenir les côtes, et de rire, et de bouffer de joie, et d'éternuer, et de jurer que jamais on n'a passé de plus gai moments. Mais place, fée, voici Oberon qui vient. Ma maîtresse, que n'est-il parti? Fâche son contre-éclat de lune, Sire Titania. Quoi? Jaloux Oberon? Fée, envolons-nous d'ici. J'ai abjuré son lit et sa société. Arrête! Imprudente coquette. Ne suis-je pas ton seigneur? Alors que je sois ta dame. Où est ton page? Pourquoi Titania contrarierait-elle son Oberon? Je ne lui demande qu'un petit enfant volé pour en faire mon page. Que votre cœur se résigne. Tout l'empire des fées ne me paierait pas cet enfant. Sa mère était une adoratrice de mon or. Que de fois la nuit nous avons causé côte à côte. Mais elle était mortelle, et elle est morte de cet enfant. Et j'élève cet enfant pour l'amour d'elle. Et pour l'amour d'elle, je ne veux pas me séparer de lui. Combien de temps comptez-vous rester dans ce bois? Peut-être jusqu'après les noces de Thésée. Venez avec nous. Donne-moi cet enfant et j'irai avec toi. Non, pas pour tout ton royaume. Fée, partons. Nous nous fâcherons tout de bon si je reste plus longtemps. Sois! Va ton chemin! Tu ne sortiras pas de ce bois! Viens ici, mon gentil Puck.
Te rappelles-tu de l'époque où, assis sur un promontoire, je vis une sirène proférer un chant si doux et si harmonieux que plusieurs étoiles s'élancèrent follement de leur sphère pour écouter la chanson de cette fille des mers? Je me rappelle. Cette fois-là même, je vis, mais tu n'as pu le voir. Je vis voler entre la froide lune et la terre, Cupidon tout armé. Il visa une belle vestale et décocha de son arc une flèche d'amour assez violente pour percer 100 000 cœurs. Mais je pus voir le trait enflammé du jeune Cupidon s'éteindre dans les chastes rayons de la lune humide. Et la période prêtresse passa, pure d'amour, dans cette virginale rêverie. Je remarquai pourtant le trait du jeune Cupidon tomba, et tomba sur une petite fleur d'Occident, autrefois blanche comme le lait, aujourd'hui empourprée par sa blessure, que les jeunes filles appellent pensée d'amour. Va me chercher cette fleur. Je t'en ai montré une fois la feuille. Son sucre, étendu sur les paupières endormies, permet à toute créature vivante, femme ou homme, de tomber amoureuse de la première créature qui lui apparaîtra. Va me chercher cette fleur, et sois de retour avant que Léviathan n'ait pu nager une lieue. Je puis faire une ceinture autour de la Terre en 40 minutes. Une fois que j'aurai ce sucre, j'épierai Titania dans son sommeil, et j'en laisserai tomber une goutte sur ses yeux. Le premier être qu'elle verra en s'éveillant, que ce soit un lion, un ours, un loup, un taureau, elle le poursuivra avec l'âme de l'amour. Mais qui vient ici? Je suis invisible, et je vais écouter cette conversation. Ah, je ne t'aime pas, donc ne me poursuis pas. Où est Lysandre et la belle Hermia? Je veux tuer l'un comme l'autre me tue. Tu m'as dit qu'il s'était sauvé dans le bois? Ah, m'y voici dans le bois. Aux abois, nous ne pouvons pas y rencontrer Hermia. Hors d'ici, va-t'en! C'est vous qui m'attirez, vous cœur dur dément. Perdez la force d'attirer, et je n'aurai pas la force de vous suivre. Est-ce que je vous entraîne? Je ne vous aime pas, et je ne puis pas vous aimer. Et je vous en aime d'autant plus. Je suis votre épagnol Démétrius. Plus vous me battez, et plus je vous cajole. Ah, n'excite pas trop mon aversion, car je souffre quand je te regarde. Et moi aussi je souffre quand je vous regarde. Lâche-moi. Je vais m'échapper de toi, et me cacher dans les fougères, et te laisser à la merci des bêtes féroces. Le plus féroce n'a pas un cœur comme vous. Lâche-moi, je ne veux pas écouter tes subtilités. Et si tu me suis, sois sûr que je te ferai outrage dans le bois. Hélas, que ce soit dans le bois, dans le champ ou dans la ville, partout où vous me faites outrage, je vais vous suivre et faire un ciel de mon enfer. En me rendant la main que j'aime tant. Adieu, nymphe. Avant qu'il ait quitté ce allié, c'est toi qui le fuiras. C'est lui qui recherchera ton amour. Voici mon messager. As-tu la fleur? Oui, la voilà. Donne-la-moi, je te prie. Je sais un banc où s'épanouit le teint sauvage. C'est là que dort Titania à certains moments de la nuit. Alors, j'en laisserai tomber quelques gouttes sur ses yeux et je la remplirai d'odieuses fantaisies. Et, avant de délivrer sa vie de ce charme, ce que je puis faire avec une autre herbe, je la forcerai à me livrer son page. Quant à toi, pense aussi un peu de ce sucre. Et cherche à découvrir. Une jeune femme d'Athènes est amoureuse d'un jeune dédaigneux. Mouille les yeux de celui-ci et veille à ce que la première personne qui lui apparaîtra soit cette dame. Termine cette affaire avant le premier chant du coq. Soyez tranquille, monseigneur. Votre serviteur obéira.